Alrededor del 1 y 2 de septiembre de 1859, se produjo una poderosa llamarada solar que se conoce como la llamarada solar de Carrington. Cuando golpeó la magnetosfera de la Tierra, generó intensas y coloridas auroras en latitudes inusuales, incluso en regiones cercanas al Ecuador. Las auroras eran tan brillantes que se podían ver incluso en latitudes tropicales, y algunos testigos informaron de que podían leer un periódico a medianoche sin la necesidad de luz artificial.